na qai wilika yani. Se na luki qo vata kei na nona ivola o Marika. Sa talai iratou na yavana na nona tisaipeli o koya. Tukuna o koya, drau lako yani ki na koro. Ni drau sa lako na koro, drau na raica e dua na tamata. Ka cau tiko na kawa. You will find a man with a pitcher of water. Drau tarogi koya, e vei na tikina meu na kana vata kina vata kei kemudou? E vei na tikina me kemudou na kana vata kina, na kana vata kei na lavo sipi? Dou tukuna o koya vei rau, ni sa curu o koya na rumu, drau curu muria. Ni drau sa yaco i loma, drau na qai raica ni o koya na vakarautaki kemudrau vua na dua na tabavale e cake. Tukuni mo drau qai lako yani kina vua na tabavale e cake. They found ni sa vakarautaki oti. Sa vakarautaki oti na ka taucoko. The upper room has been fully prepared. Qo vei kedatou na veiwekani, na veidola tu kina na noda mai veitalanoa na yakavi nikua. Na iVola Tabu qo, ni da na taura literally, me vaka sara na nona tukuni tu qori, na sega ni rawata kina. Iko na sega ni kila kina na kena inaki. Eda na vakanuinui mate wale. Eda na vakanuinui kina dua na cicila. Eda na nanuma ni sa rogoci na noda kerekere kei na noda masu, da sega tu ni rogoci. Baleta ni keda via taura literally. Dua na kena ivakaraitaki qo. Ito na noda vakasama nikua ni bera ni tekivu yani, baleta qo na gauna vakarautaka tu mai vuravura me sa mai tekivu tale kina e dua tale na ilakolako vou ni dua na itabagauna. Tale na millennium qo. Dua tale na age. Sa mai cava na age of crisis. Sa vakarau cici qo e dua tale na age called the man holding a pitcher of water. Age of Aquarius for 2000 years. Baleta na vuravura qo ena cycle qo na tu. Noda vuravura sa qase, sa balavu, sa bilioni na nona yabaki. Da na veitarogi vakamalua. Au vinakata me da lako rawa na noda rai nikua. Kevaka da na dua na kena ivakaraitaki, da taura literally na iVola Tabu. Tukuna tiko o koya na vaqara ni vola oqo, nanuma na rawata kina na bula tawamudu. Se na bula tawamudu, na outcome, ni ko sa kila na ka dina. Ena rawa na bula tawamudu if you have come to the knowledge of the truth. Ke bale, ko na bula tawamudu. Kauaitaka mada na truth mo kila. The truth. Qori na bula tawamudu, ko vei tukuna ni iVola Tabu vei. E? Qori na bula tawamudu, da lai vakanuinui mate wale tiko kina, da lai solia tiko kina na noda iyau, na noda gauna, da lai valusia kina na ka ni bula kina na vuvale, me baleta bula tawamudu is the knowledge of the truth. Iko nanuma mo na rawata na iVola Tabu qori, kevaka tou taura literally, mo na rawata kina na ka dina, iko na sega ni kunea. Baleta qori e dua na code, na nodra code, nodra qase. E code book, na code book. Na kena code taki tu na veika titobu ni lomana na vuravura oqo qai vunitaki tu vua na vuku ni tamata. Era lai vakatara na kena theological college, era lai vaka masters in divinity, doctors ni theology. Era sega ni yacova rawa na understanding of the truth. Era sega ni kila rawa tu. Baleta qori e vunitaki tu na kena inaki kei na kena ibalebale. Na kena ibalebale qo. Keitou taura literally tu na iVola Tabu. Tukuni ni ra taubale mai Ijipita i Kenani o ira na Isireli e 40 taucoko na yabaki. Keitou taura literally, 625 ga na kilomita na vanua ra ciqomi mai kina me ra yaco kina. Kena ibalebale, 15 na kilomita dua na yabaki na nodra taubale, 41 na mita dua na siga taucoko na nodra taubale. Baleta ni a sega ni dua na taubale mai Ijipita i Kenani. Baleta a sega ni dua na bobula mai Ijipita. No record in history. Baleta qori ra vakacurumi ira yani o ira na Khazarians me ra volai ira ena loma ni dua na ivola, me ra claim-taka ni o ira na kawatamata era vakabobulataka na dua na dela ni gauna. Me rawa me kena qai emotional tu nikua, ni nanuma tiko ka taucoko, Isireli ga, Isireli ga, Isireli ga. Iko sa qai emotional tiko, nanuma tiko ni nomu bula e tiko mai na ka a yaco mai kea. Na qai nuitaka tiko ni noda bula tu nikua e vakavo ena ka a yaco mai kea, iko qai guilecava ni ko bula tiko ena dua na vanua e solia na Kalou na nomu, solia na kena itovo, solia na kena ivosavosa, solia na kena ivalavala, solia na kena ka taucoko. Me nomu bula tiko mai ke. Nomu kana tiko mai ke, nomu mate tiko mai ke, nomu Kalou tiko mai ke. totolo tiko ga ke. Nomu sautu tiko ga ke, o sega ni vaqara e lomalagi, o sega ni vaqara vua na Kalou na kauta mai na kai valagi. Tiko me vaqara, vaqara mai Viti. Koya sa rui voleka vei kemudou qai yawa nomudou sautu. Baleta ni kai Viti. E vakaitavi tu vakaviti. E rairai kai Viti. E vosa vakaviti. Matata. Dua na rima e dua, dua na ka. Tekivu tiko ni lakolako vou. Sega ni lakolako rawarawa. Ia sa macala tu mai ni o kedatou qo sa mai tekivu, sa mai tekivu lako tu mai. Qo dua ga na cycle, sa yaco oti mai na dua na gauna. Na kena vakarau me ra lutu mai na stardust. Ko e veiwekani vata kei nomuni bula na cosmos. Me mai curuma na yalomuni, na yalomuni vata kei na yalomu. Ko vata kei tiko na sova na Kalou na Yalo Tabu. Ko sa dua na knowledge, dua na kila ka e lutu mai na veika. Baleta na nomuni bula e sema vata veika bula. Ko lutu mai qo, lutu mai na kila ka qo, lutu vata mai kena kaukauwa. Me na mai curuma na Me rawa ni keda lako curuma tale kina dua tale na Facebook ni nona ituvatuva na Kalou vua na noda bula. Ko tukuna vei iratou na tamata qori na turaga, dou lako yani, dou na raica dua na tamata. A man holding a pinch of water. Na vuravura, ka so vei kedatou qo era sa dau caka research. Era na kila, era na kai na Middle East, era na kai Africa, era sega ni dau take away na turaga. E? Sega ni dau turaga dau take away, ira na marama dau lai cala tu mai na wai vua na luna. E a nodra itovo vakavanua. Ke vola tiko na iVolatabu, a man holding a pinch of water, e lasu. Baleta qori e sega ni dua dina na tamata lai cala tu mai na saga wai, qori dua na kovu. E, baleta na ka dina, ira na marama dau nodra itovo, dau lai take away na marama. Ya na bula i vuravura ya na gauna. Ke tukuna tu na turaga, a man holding a pinch of water. Dua na toso kila, sega. Kua ni taura literally. E? Baleta na tagane, ena nodra history na Isireli, sega ni ra mai kea, e sega ni dua na tagane dau take away. Lako yani vua na sa, na marama ga vua na wai mai Saika, toka kina na yalewa, lako yani vua na tuba, toka kina na yalewa. Baleta ira ga na yalewa, ra lai take away. Era sega ni dau cola wai na turaga. Ia ni volai tiko ni ra na lai raica dua na turaga, cola tiko dua na wai. Qori e dua na code vei kemudou na loma. Code qori vinakata tou break taka nikua. Baleta qori na itekitekivu ni noda mai qarauna. Na ibalebale ni code qori. Sa mai cava e dua na H. Dou rogoca na iVolatabu ni tukuna tiko qo, "Lo, I will be with you always until the end of the age." The age of what? Da qai nanuma toka keda na tiko tiko kemudou ni vakadua na vosa vakaviti, me na cava na iVolatabu ni sa na rusa ko vuravura. Vuravura qori sega ni rusa. Vuravura qori sega ni rusa. Baleta qo e dua na cycle, dua na vuravura. O iko ga vata kei au daru na come and go. Kei na nona ituvatuva, kei na nona inaki. Me rawa ni mai restore-taki na nona inaki ena vuravura oqo me vaka na nona lewa. Eda masu na tukuna vei keda na matavuvale. Na noda gone ni lotu, Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura. Me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi. Sa caka tu na lomana e Viti. Sa vakalawa mai na matanitu o Viti na lomana na Kalou, sega. Dua beka na matanitu e vuravura sa vakalawa mai kina na lomana. Cava sa via lako tu na lomana? Cava sa via rerevaki na rusa tawamudu? Se bera ni caka tiko na lomana. Ena duri na nona gauna. Me na vakamatanitutaki na lomana. Me na vakalawataki na nona inaki. Me duri dua na matanitu ni Kalou, me restore-taki na nona lewa e vuravura. Ena tekivutaki e Viti. Qai tete yani kina veiyasai vuravura. Qo na gauna ena yavavala tu kina na noda vanua qo. Baleta na cava, sa na kurea ka vakamau na Kalou qo. Na noda vanua ni siga nikua. Dua na pinch of water, e lako tiko dua na marama, dua na turaga. Tu rau sa lako na rau tisaipeli, rau sa raici koya sara. Sa lai curu ki loma ni vale, rau sa curu muria. Rau tarogi koya sara. E vei na tarogi tale ki rau tiko ni rau ivakavuvuli. E vei na vanua me na caka kina na, me vakarautaka kina na teveli ni kakana. Kauti rau tale sara o koya na upper room. Na upper room, rau qai kila tale rau yaco yani. Upper room has been fully prepared. E vei na nodatou upper room? Tou cabe kina qo. Tou na mati kina tou vodo ka tou kila tu. Tou ni. Baleta na kila ka qo ni gauna qo sa tu oti. Lako ga mai mo dou mai kaya. Sa vakarautaki oti tu na kakana. Na tabavale e cake qo sa vakarautaki oti tu na kena teveli. Sa vakarautaki oti tu na kena kakana. Sa vakarautaki oti tu na kena kila ka. Matou itavi ga, matou lako mai, matou lai dai, matou lai kania vata kei koya, matou lako sivia e dua na age. Kina dua tale na era. Kina gauna vakalou. Na gauna me na vakatamatataki kina na Kalou o nomu bula vata kei na nomu bula. Na gauna o na vosa e mana kina, mo na vosa tu kina mo na vosa dei kina e dua na tamata. Ni sa na vakamacalataki na nodatou bula na Kalou. Qo na gauna o koya. Qo na gauna vakayalo. Dau tukuni tu na gauna ni Yalo Tabu. Sa i koya qo. Me sa vakavale ko koya vaka na lomamu. Ka kena lomana. Me da cakava na lomana. Sa mai oti tu qo na tiko vata kei kemudou until the end of the age. Sa mai oti qo dua na 2000 na yabaki. The age of crisis. Ya na vuna e cala kina na rai taucoko ni tamata. Au vakamacalataka vakalailai qo, au na introduce tu mai muri, tou qai tara tale vinaka. Nikua tou vei introduce taka mada ga, da mai dabe nikua me da mai veimarautaki vata. Da na qai wasei toka yani vakavinaka na vica na siga mai qo, me da mai dolava ga nikua me tou kila ni dua na teveli sa marautaki oti tu. Sa fully prepared tu na ka taucoko tu. Sega ni gadreva tale kina na nomu kila. Sega ni gadreva kina na nomu kila tale na tamata. Ia au sega ni gadreva kina na nomu kila. Baleta au sega ni lewa tu na nomu kila. Au sega ni lewa na ka lako tu na nomu tubu. Au 20 na yabaki na noqu italatala tu mai. Au dua na iliuliu ni lotu vua na Western Division. Noqu taucoko mai na Yasavara, na mana tu mai 20 years. Au na evangelist, au na italatala levu ni vakarautaki. Tabu tiko mai rua dua na turaga, na dua na noqu iliuliu ni lotu, dua na iliuliu ni lotu na mana. Au sega ni lewa qo. Au sega tale ni kila. Au sega tale ni tara. Ni mai koya qo na nona kaci na Kalou, na dua tale na dami. Kena ibalebale sa vakarautaki oti. Teveli qo sa vakarau tu. Kakana sa vakarautaki oti tu. Knowledge sa vakarautaki oti tu. Na power tale ga sa vakarautaki oti. Sa vo o iko mo vola iko mai. Tou qai mai kana mai na teveli qo. Mai ciqoma na kila ka qo. Baleta tu kina na mana, na dina, vata kei na bula. Qo na ka dina. Qo na vuna era lako o Mosese kei Josua ki vuravura ni vanua. Na code toka ni iVolatabu. Raici ira na tamata sa ra mawe tiko. Sa ra qarava tiko e dua na kalou matakau. Ira sega ni qarava tiko e dua na kalou matakau. Baleta qori na code ni o Taurus the bull. Na iVolatabu qo na zodiacal code tu kina qori. Na iVolatabu taucoko sara qo. Na code tu kina qori, na code na sema vata kei na zodiac. Koya e control-taki kina na bula ni tamata yadua. E lewai kina na nomu gauna ni sucu. Ena gauna e muri da qai raica kina, qo na vuna dau veivala kina e rua na veiwatini, baleta ni rau vakawati ena masi macala, dei tu na nodrau bula, rau sega ni sota rawa. Na vuna sega ni rau, na vuna e biu kina vakalevu na vuvale, baleta gona na yalo vata kei na yalo, na masima, na zodiacal, sega soti, ni yagoqu sega ni tautauvata kei na yagona. Ya na vuna e yavala kina na bula, sa na titobu na ka da na dodonu meda na kila. Me ra mada na qai unlock-taka kina na mystery ni Kalou levu qo vua na noda vuravura. Koya e yavala tu vua na gauna nikua. Ra sa qarava tiko ira qo, baleta na age ni o Taurus the bull. Na bull ko ra qarava tiko ira qo, dua na luve ni bull. Era qarava tiko ira, baleta dua na age, 2000 years. Gauna levu vata kei na Josua. Na levu qori na ram. Ko na lewe ni me, ko lewe ni vuci kina ko na lewe kina na trumpet. Baleta qori na age. Mai dua na gauna nei Jisu, dua na iVolatabu. Sa ika kece na ka. Ika soli na nodratou soli. Ika vakani ira kina na tamata, baleta qori na age of crisis. Sa mai cava sara tu ga. Sa tou donumaka yani qo na wai sa cola tiko mai na tamata. Qo na age of Aquarius. Ena toso mai kina na kila ka qo. Mai na cosmos kei na nomuni bula. Qo na vuna ka qo na sega ni caka tu vuravura. Vuravura kece na yavavala. Na awakening qo na tarai vuravura taucoko. Na gauna sa tu tiko ni qo, vuravura kece sa yavavala tu. Sa vaqarai koya lesu. Baleta ni sa kena gauna meda kila kina na ka dina, na ka dina me na qai sereki kemudou. Sa mai cava na age. Nikua na liliva ni iVolatabu, kei na turaga literally, au kerea vei kemudou, au sega ni rawata. Qo na vuna e vosa toka mai kina na iVolatabu, na nanuma na rawata kina na bula tabu. Awa. Baleta na koya sega ni dua mo tauri koya vaqo. Sa qai mai bulibuli kai kina na lotu vaKarisito. Sa qai mai bulibuli kai kina na nona doctrines, na nona ivakavuvuli, sa qai vesuka tu na tamata. Sa qai sega ni rogoci rawa tu na masu. Era gadreva tu na veisereki, era sega ni sereki rawa. Era oca na masu, era sega ni bula rawa. Sa qai tukuna tu ga vei keitou, dina Jisu tiko ga. Vakadinati koya tiko ga. Solia tu ga vua na gauna, masu tiko ga. Solia tu ga na veitini vei keda. Na qai lai sota sa mate. A mate sara na qai sota. Kena ibalebale taki tu. Mo na tiko tu vei kemudou e Viti. Kevaka sa dou talo sa toso tu ga vaka. Au vinakata mo tou kila rawa ni sa vakarautaki tu e dua na teveli. Sa mai cava na nona era na lotu vaKarisito. Sa oti sara tu ga qo. Ko sa na sega ni rawa tale me dua na ikalawa me na kalawa tale kina i cake. Na vanua sa yacova tu qo nikua, ko sa yacova tu dua na ceiling. Sa oti na gauna a soli vua ena vuravura. E dua na gauna sa donu ya. Da kua ni dusia lesu, sa oti na kena gauna. Na ka kece sa yacova, sa yacova. We can make things better now. Gauna ga qo, da sega ni undo taka na ka sa yacova oti. But we can make things better. Ena gauna qo, toka mai. Ena vinakati me vakadeitaki ga na noda kila ka. Meda kilai keda vakavinaka. Ya na ka au vinakata mo kila vei keda nikua. Sa oti na gauna na ram, oti na gauna na bull, oti na gauna na Pisces, the fish. 2000 years kece qo. 2000 years kece na kena veiyabaki. Qo sa vakarau tasogo na wai. Na pinch of water qo sa vakarau tasogo mai qo. Na wai represent, symbolize na wai. The Holy Spirit. Qo na gauna. Na Yalo Tabu qo na noda vuravura. Ena lomamuni vata kei na lomamuni. Ko qo na vuli ka dina. Ko na qai mai vakacaucautaka ka kece ga dina. Vua na noda bula kei na noda veisiga. Vakabauta ni da taura tiko na ka au gadreva tiko, e? Me tou kila rawa ga ni sa mai cava tiko e dua na dela ni gauna. Keitou sa lako tiko qo, e dua tale na period ni dua tale na gauna ni nona ituvatuva na Kalou vua na dela ni noda bula. Me tou tu vakarau. Tou sa mai tiko qo. Da ni kasa na veisiga mataka, da soli vei keda na veiwasei. Da na wasea na ka da kila, da na wasea na experience da lako curuma tiko mai, nomu sa lako curuma tiko na movement qo. Baleta qo na noda empower-taki keda vakataki keda. Sega tale ni dua na ivakavulici keitou. Au tale ga au na dua ni veiqaravi voleka. Au soli mai nomuni iliuliu. Au na liga ga ni veiqaravi. Ke dua tu dodonu i muri, au qori. Na liga ni veiqaravi. Mai vua na buta. Au sa nuitaka tu vei keitou nikua ni tou sa na vakarau ciqoma. Ni da sa lako curuma tiko, dou kua ni rere. Dou kua ni rere vaka. Dou kua ni rere vaka na ka ra vola tiko na iVolatabu, kei na ka keitou vakabauta tiko i liu. Baleta ke tiko na tolu na iVolatabu nikua. Keimami tara kina na Tanakh. Sega ni dua na Jiova na raica kina na yacana. E? Keimami na laveta mai kina na King James Bible, ka vavalagi na laveta kina na dau. E va ga na vosa na Jiova na raica kina. Tara na iVolatabu vakaviti, 1,690 na Jiova na raica kina. E? Na Tanakh na noda iVolatabu na Isireli, sega ni dua na Jiova. Na King James Bible ka vavalagi na raica kina e va ga na vosa na Jiova, tiko taucoko kina mai na ivakatekivu ki na ivakatakila. Na noda iVolatabu vakaviti na kai Viti sa 1,600 na Jiova. Kevaka kua ni rere kevaka dou veitalanoa na Kalou. Kua ni rere. Kevaka sa tou veicalati mai na ka e volai, kevaka kua ni dou vei kemudou me rere. Tou kua ni rere. Kua ni rere vaka. Baleta na ka dina na veisereki ga mai kei na dela ni gauna. Ko ni suka tale vaka so na lomalomo, kua ni lomalomo. Kevaka sa sega na nona iVolatabu na Isireli, ko dou vakanuinui kina o keda me sega ni volai kina na yaca na Jiova. Na King James Bible na ka vavalagi, ko a vakadeitaka mai kina vakaviti na noda iVolatabu, tukuna kina e va ga na Jiova. Na Jiova, na iVolatabu vakaviti, 1,600 vakacava tu na Jiova. Kevaka tou kua ni rerevaka, ka tou veitalanoataka kina, yacana na Kalou, ko tou kena nona yaca. Baleta qo e dua na veisau ni gauna. Meda veivakilakataki kina, ka da cavuikalawa tale ga kina. Vakabauta na matata vei kedatou na cavuikalawa tiko. Sa oti e dua na age. Oti e dua na age. Oti e dua na age. Na gauna nei Jisu, "I will be with you until the end of the age." The end of the age of Christianity. E? The end of that age. Ko kena Kalou kina o koya. Kena Turaga o koya. Na vuana da raici koya tu nikua. Na vuana da raici koya tu nikua. Oso na noda bula. Oso mai. Na veikorokoro tu qo. Na levu ni vesu tu kina sega ni caka rawa. Na lagasere toso mai. Na lotu cegu mai. Na soli na kaukauwa. Ena ivesu. Ka vakatobula. Sa cava na kena age? Qo na gauna ni veisei. Qo na gauna ni bula. Qo na gauna ni dina. Me basika kina na loloma ni Kalou. Qo na gauna ni bula. Na iVolatabu tiko qori, qori na nodatou ivola qo i Viti. Ira lako na qase. Ira biubiu i Viti. Nodatou vanua, mo tou kilai Viti rawa ga nikua. qori. Ke o cega na Tanakh, se cega na cava ga ni iVolatabu kece qori na mai vale. Cega na matai ni Vakatekivu wase 1, tikina e 1, 2, 3, 4. You see Fiji there. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Se bera ni vakacaucautaki, se butubutu tu vuravura. Yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Qai kaya na Kalou me rarama mai. Qai kacabote mai na matai ni rarama. Matai ni matanisiga na noda vuravura. Ena vanua vata na duri tu kina na Kalou, na lomadonu kei vuravura, na lomadonu ni were. Ko tu tiko na iVolatabu, qai buli tiko na lomadonu ni were. Ena lomadonu ni were, duri tu kina o koya. Qai kacivi na rarama. Sa rui butubutu na vanua oqo, sa yavavala tiko na yaloqu ena dela ni wai. Dua mada na rarama me rarama mai. Cabe vakamalua na matai ni matanisiga na noda vuravura. E cava na 2017 nikua. Se bera ni veisau na lomadonu kei vuravura, se bera ni veisau na icadacada. We are the beginning. Keitou na kawatamata qase. Keitou sega ni dua na kawatamata qalo mai. Keitou na kawatamata makawa. Qori na vuna na nomudou itovo na iTaukei, e sega ni tautauvata kei na dua na itovo e vuravura, keitou na itovo ni tamata qase na loloma. Na itovo ni dua na qase ni vuvale, dau lomani ira kece na tamata. Ena yalayala vinaka tu na veigauna kece, dau tatalevu, na lomani ira kece tu na luvena, lomani ira kece tu na tacina. Baleta na itovo ni qase, dau loloma. Na dau vosoti ira kece na tamata. Me kua ni dua na ka me nona, me nodra na tamata. Qori na nodatou itovo. Baleta kemudou na idra ni tamata qase. Keitou sega ni tamata gone, sega, keitou na kawatamata makawa. Na kawatamata a veibuli kina na Kalou, qai tukuna, tou bulia na tamata me itovo vata kei keitou ka me ucui keitou. Nona itovo sara ga, nona itovo. Keda sucu vata ga mai na yalololoma. Tou sucu vata mai na dau vosota. Tou sucu vata mai na yaloyalo vinaka. Tou sucu vata mai na mamarau. Keitou sucu vata mai, keitou sega ni vakavulici. Qo na vuna eda na lai oca kina ena dua na vale. Da yaco na rogo i vunau. Ena sega ni manifest rawa. Baleta na platform e rogo tu mai kina na ivunau qori. Na ka e vunautaki tiko qori sa tiko rawa ga vaka nomu dra. Iko ga sega ni kilai. Keitou ga sega ni kilai keitou tiko, tou qai lai vakavunautaki tiko na nodatou gauna i kea. Ni loloma, na loloma, na loloma, na vinaka e vunautaki tiko mai kea, you are born with it. Iko sega ni vaqarataka. Tou sucu vata ga mai, ka qo na tou kilai keitou ga tiko. Baleta me rawa ni vakavale o koya e loma. Me rawa ni nona ivalavala. Kua ni rerevaka. O keitou tiko keitou tiko, dela vinaka na wekaqu. Keitou na nomu isota qo. Me buli vou na lomada. Me buli vou na lomada, me dua na teveli vinaka na sa vakarautaki tu na upper house qo, upper room qo na nona. Ni caka na consciousness. Sa vakarautaka tu na Kalou na kena kila ka. Me vakilakataki ira kina na nona kawatamata na dua tale na dela ni gauna. Laveti keda mai na dua na vula kei na dua tale na vula. Qori kena dela ni gauna. Kena kila ka sa lako. Sa na yavavala kina vuravura. Sa na yavavala tu kina na nodatou vanua o Viti nikua. Se bera ni yaco e dua na gauna sa oti me dua e bolea na lotu vaKarisito. Eda rerevaka. Nikua, sega, tou sega ni rerevaka, tou sa na bolei koya, tou na buturaki koya yani. Tou na vakaloloma vinaka na ka sukusuku, tou na tara na ka tou sa tu. Baleta na cava, na sega ni vavo e dua na vatu ko ra na lili tu kina nikua na veitalatala tou vausa tu. Mai na nomuni bula kei na noqu bula. Noda kila ka, talaraka taucoko. Kua vauca. Baleta ke o raica mai na Vola Tabu. Tou na refer tu kina, baleta qori na nodatou code. Qori na idusidusi wale ga. Tou na kaya qori na tukuni au wale ga. Full stop. O tou na kaya na Maciu 23. E ca. O cavuta kece mai vei keitou. O Mosese, koya a solia na ivunau, koya a kece na iVola Tabu. Solia na ivunau tiko. E iliuliu ni lotu vakaJiu, Judaism, koya na kena founder. Baleta ni a veivuke kei na imatai ni kena iliuliu. Gauna sa lako mai kina na Turaga, qai raica o koya, ko na idabedabe ni veiliutaki koya nei Mosese ena noda gauna, sa ra dabe tu kina na vunivola vata kei iratou na Farisi. Ia sega tu i Viti na Farisi vata na vunivola, vakadaberi kina na qase levu kei na lotu vaKarisito i Viti, vakadaberi iratou i cake. Ko na idabedabe nei Mosese. Taucoko. Liuliu ni lotu Wesele, liuliu ni lotu Viti, New Methodist, taucoko. Vakadaberi ira kece na liuliu ni lotu e Viti ena idabedabe nei Mosese. Na idabedabe ni veiliutaki. Me cavuta o koya na Maciu wase 23 tikina e 2. Sa tiko na itikotiko nei Mosese o ira na vunivola kei ira na Farisi. Waraki na vunivola Farisi, ke mai, dia mai na nodatou iliuliu ni lotu. Vakadaberi iratou kece taucoko. Vakadaberi ira kece. Sa qai tukuna o koya, sa tou dabe tu qo na idabedabe nei Mosese, na idabedabe ni lewa. O ratou kece na, iratou na vunivola, iratou na Farisi, iratou na dau ni lewa. Tikina e 4, qai tukuna o koya, e ca vei kemudou. Na vunivola kei kemudou na Farisi. Se cava vei kemudou na sa dabe tu qori mai na dabedabe cecere nei Mosese. Ni dou sa vauca na icolacola e bibi sara, sa dredre ni calati rawa, ka vakataqara kina usausa ni domona na tamata. Dou sa sega ni vakayavalata kina dua na iqaqalo ni lomamudou. Sa dina. Rau sa ni katini tu ni vavakoso, vakacegu tu na iliuliu. Ratou soli se wara? Wara. Era soli vakamisinari ni lotu, vakacegu ni talatala. E sega ni yavala na nomudrau iqaqalo, na ka ra vauca mai, ra bulia, ra biuta. Tukuna rawa. Tukuna rawa, e ca vei kemudou. Dou sa vauca na icolacola bibi sara, sa dredre ni calati rawa, ka vakataqara kina usausa ni domona na tamata. Dou sa sega ni vakayavalata kina dua na iqaqalo. Dou sa sogota tiko vei ira na matanitu vakalomalagi, ka dou na sega ni curu rawa kina kemudou. Toso vale ira na tikina e 7 lako sobu. Mo cavuta tiko o koya, e ca vei kemudou na vunivola kei kemudou na Farisi. Ni dou sa lakova na wasawasa ka qarava na veivanua. Mo dou lai vukica e dua me lotu me vakataki kemudou. Ia ni sa rawa, dou sa vukici ira rawa, dou sa qai cakava me ra luve ni eli. Me ra uasivi vakarua cake vei kemudou. Dou cakava vei ira to be the sons of hell, twice as bad as you. Baleta ni qalawasataki mai na kosipeli e ciqoma tu e Viti nikua, qo na kosipeli qalawasataki. The Bible itself e tukuna tiko mai ni ca vei kemudou na qarava na wasawasa, mo dou lai vukica e dua me lotu vakataki kemudou. Baleta na cava? Baleta na lotu kei Viti sa tu rawa mai vei. Lotu ni Viti, na rogoci ni masu ni kai Viti sa tiko ga qori vua na nomu bula. Tiko ga qori vua. Ni qalawasataki mai, ka ga me cakava me vakabulabulataki. Qo na gauna ni liberation. Tou sa tubu tu qo ni lakolako me ta sereki ira na wekada. Tou sereki ira na tamata. Me ra sa rauta na nodra bobula. Era sa lai bobula balavu ena ivakalolomataki ni tamata. Sa donu tu vei ira na bobula nikua. Sa dredre. Baleta sa udolu na yabaki. E tukuni na ka tale, dua tale na 2000 years, dua tale na 2000. Dua tale na age tu qo. Eda na vakalolomataki. Sa wawa tiko vuravura nikua, sa waraka, sa lesu mai o Jisu vua na veiwau. Ko qo na vuna rere tu kina na tamata nikua. Baleta kevaka rau sega ni lesu tiko ya, o koya sa na lako mai na vanua sa na kena tu na bukawaqa vua na veisiga. Sa mai rere tu na tamata. O rere vakataki e dua na ka e qalawasataki. Ko tukuna tu ga na iVolatabu ni ca vei kemudou, e ca vei kemudou qo, nomudou lai vakavulici ira qo me ra lotu vakataki kemudou. E? E ca vei ira. Ratou lako tiko mai, ratou kauta tiko mai na lotu, ia sa lako tiko mai. Na iVolatabu ratou kauta tiko mai, e tukuni iratou tale tiko. Kena ibalebale o ratou mata ga, ratou mataboko tiko mai. Sa qai mataboko tu o Viti. Sa qai mataboko tu o vuravura. Sa qai vakanuinui tiko me lako cake mai vua na veiwau. Me lesu mai ko tiko mai na wau. Eda na oca na maroroi koya. Baleta na cava? Kila tu ni levu, gauna qo. Da se qai lako tiko qo keda vua na religious mindset. Da qai tacava tiko mai qo na duidui soqosoqo lotu e dela yani. Turaga, e? Turaga, kena ibalebale, na veituberi qo, na gadreva tale ga, na via vosa tiko ga, na loma ni bula vakasoqosoqo lotu. Baleta me rawa ni kauti keda laivi mai na loma ni vesuka. Me biuti keda rawa tu. Ke sa tiko vua noqu ivakamacala vua na vanua ga qo, na levu vei keda nikua na loma taratara tu ga sokai. Vinaka, tou siro yani na loma ni valenibula. Tou lai dolava ga na katuba mai na loma sara ni valenibula. O na sega ni kaci tiko yani tuba. Se o ira na katuba na qai kaci. Tou na curu sara na loma ni nomu rumu. Dolava mai loma ni katuba. Me rawa ni o curu mai tuba. Vua na nomu rumu. Sa ni tanu ni ciqoma tiko ya. Me na dola sara na rumu qori, me na qai lako mai tuba. Tou na lai sereki ga mai loma ni valenibula. Baleta da qai lako tiko mai qo vua na duidui soqosoqo lotu. Vata kei na kena duidui vakanananu. Keda na sega ni mai unite ena ruku ni duidui vavuli ni noda duidui soqosoqo lotu. Na sega. E rawa ni tou na mai duavata. Keitou dabe lesu mai na dela ni vanua. Keitou na qai duavata. Tukuni raica. Sa wawa tu Viti qo me lesu mai ko lako mai na veiwau. Na vuna e rere tu kina na tamata. E tolu na tamata ko lako tiko ni Vola Tabu qo ni ratou a kau cake i lomalagi. Tolu. O Jisu, o Inoki, o Ilaija, Jisu. Ko koya tukuna ni Vola Tabu. E rua ga vei rau na turaga qo, rau yalataki me rau na lesu tale mai vakarua. Na lesu tale mai vakarua o Ilaija. tiko, e? Rua ga, e dua sega ni yalataki na lesu tale vakarua i lotu. Tu ni lesu vakarua i Ilaija, lesu vakarua o Jisu. Otioti ni iVolatabu makawa, na ivola i Malakai, na otioti ni parofita, na otioti ni kena iwase, na otioti ni kena tikina. Lai cavuta mai kina o koya, au na talai Ilaija ena liu vei kemudou. Au na talai Ilaija mada ena liu vei kemudou. Me na lai cakava na ka sa ca, me vinakataki, to restore. Na lako mai o Ilaija to restore. Me mai restore na ka sa ca, me vinakataki. Na ka sa yani, me kauta mai. Na ka sa daro, me vakatucaketaki. Na ka sa biutu, me vakaseli sara. Era waraki Ilaija na Isireli. Ni volai mai na ivola vivili. Era se tu dua, tu vinaka ira na qati. Na ivunau vua na valenisoqo. Ra vakaraici ira na nodra ilakolako na Isireli. Dua na ka sa vo, Ilaija ga na lako mai. Ra wawa, era vunau, era vakanuinui, era vakabauta na lesu vakarua mai nei Ilaija me na mai vakadodonutaka na nodra ilakolako. Era sega ni kila vakadua ni o Ilaija sa taubale tu ga e yasana. He is John the Baptist. Era wawa tiko na lesu vakarua mai nei Buko. Era sega ni kila e dua sa taubale tu ga e yasana dua. Kemudou na bete, dou veivutuni. Kemudou na qase ni lotu, dou veivutuni. E vosa Isireli, ni veivutuni. Ni vakadodonutaka na nona salatu na Kalou. Dou ceramaka na nona ilakolako. Vuki tale mai o iratou na bete ni lotu. Sa tiko vua na tevoro. Sa tiko vua na tevoro. Ra vakalialia koya, ni sega ni nona tamata dokai. Sega ni nona tamata kilai. Qai mai bolea tu. Qai mai bolea tu e dua na tamata beci, dua na tamata naci. Me qai mai bolea tu e dua na foundation. Sa bau taura, sa tu vua na sa na kena. O cei na tamata qo? Me mai bolea tu e dua na ka sa donu na nodra vakabauta. Me qai mai tukuna vei ira, dou veivutuni. Dou vakadonutaka qo, dou vakadonutaka. Kena itinitini, era lai tini vakamatei ga. Lai veretaki ga, lai mate na liga i Roti. Sa mate oti. Sa qai basika mai o Jisu. Kaya vei ira na nona tisaipeli. Sa ratou lako tiko. A qai tarogi Jisu tu dua na siga o Pita, Turaga, era kaya na parofita ni dodonu me liu mada mai ko Ilaija. Ratou na tisaipeli mada ga, o ratou ni ratou kila o Ilaija ga sa lako. A qai vosa o Jisu ka kaya vei iratou, sa lako dina mai ko Ilaija. Surely Elijah did come. A ra sa sega ni kilai koya. A ra sa cakava vua na veika kece ga sa dui lomana. And they know that he was referring to John the Baptist. Too late. False faith. False hope. Vakanuinui cala. Vakabauta cala. Vakabauta mate wale. Vakanuinui mate wale. Soli lavo mate wale. Vakanusi gauna mate wale. Ni lai cava na gauna me cava kina, keitou sega ni kila, keitou sa cala tu. Ka sa yaco oti ya, ena yaco. The same spirit of waiting. Koya a yaco na gauna ya, same thing applies today. The same spirit of hope. Koya na vakanuinui tu kina na gauna ya, na lako mai o Ilaija me qai vakadodonutaki ira. Sa caka tale tu ga. Na hope vata ga ya, na inuinui vata qo, sa wawa tu ga qo. Lesu mai na veiwekani, sega ni kila. Na taubale tale vata ga na Mesaia. Se muri tale tu mai qo tuku. Ena dau sa kali, kali ga na dau na vei. Sara mata na sara. Dua e muri tu mai muri qo. Nona matanitu sega ni kila. Nona gauna, nona vakadonui, nona dau vuravura. Baleta o koya na mai lewe vuravura, ena ititaka o koya. He will speak with power. Ena vakatobu i vuta i vuravura. Sega ni yawa vua na yaragi. Sega ni yawa vua na machine gun. Sega ni yawa vua na dakai titi. Sega ni yawa vua na katuba vodo. Baleta ni sa dabe lesu mai na Kalou qori, na noda vanua. Me vakaduri na lomana i vuravura. Ena yaco. Ena yaco. Era vakanuinui tu na tamata, era waraki Ilaija me lesu mai lomalagi. Sa vunau tiko o Joni. Qo na tevoro. Sa tiko vua na tevoro. Era vakalialiai koya, era vakacacani koya, era vakalewai koya, era lai tini veretaki koya sara, lai vakamatei sara. Era sa tu ni kila ni o Ilaija ga era waraka. Sa koya sara sa taubale tu ga ena nona koro. Sa vunau tu mai matana. Ira sa tala. Tu na dauvunau o Solomoni na tui. Kevaka sa sucu mai ko Ilaija, ka sucu vakatamata, qarauna dou qai waraki Jisu tiko me lesu mai vei au. Baleta tu na dauvunau, Dou raica na matanisiga. Sa cabe mai na tu i cake. Sa laki dromu sara kina ra. Sa suka tale vakusakusa kina icadacada ni matanisiga. Dou raica mada na cagi. Sa lako mai kea. Sa lako sara ki kea. Sa suka tale kina vanua ga liu mai kina. Dou raica mada na wai. Sa ra drodro kece ga mai na wai mai na veiulunivanua. A ra sa drodro kece ga ki waitui. A sa sega ni sinai na waitui. Ni ra sa suka vakusakusa tale kina ivurevure ga ni wai era a vure mai kina. Sa vaka tale ga kina na veika sa caka mai liu, ena caka tale e muri. Na veika sa yaco oti, ena yaco tale. For there is nothing new under the sun. Kevaka o iko waraka tiko me lesu mai o Jisu mai na veio, you are hoping for something new. Matata, e? Kua ni waraka na ka vou. Baleta sega ni dua na ka vou ena yaco. The cycle goes on. Cycle qo na tiko. Ke sa lesu vakarua mai ko Ilaija, ka sucu vei Ilisapeci, ka basika mai kina o Joni. Kua ni dua na namaka me na laurai o Jisu vua na veio me lomalagi. Qori na lasu ni loloma. Me control-taki kina na mona ni tamata e vuravura. Me vesuka kina na kawatamata. Me lewa kina na vuravura. Tou na tukutuku makawa kena tou i Viti. Na ka ni vuku makawa. Na nona lesu vakarua mai na Turaga eda dau waraka. Se na vakaevei na kena ivalavala. Ena cabe beka mai dela ni wasawasa. Se na lesu mai na maliwa lala. Koya eda dau cakava. Sa cakacaka ga ni vuku kei na lomakasa. It's the work of wisdom and understanding. Kevaka dou via kila se na yaco vakacava, o koya mo dou mai raici Ilaija mada, ni sa kau cake vei Tamana, e lesu sara mai ko na bula vakatamata, ka curu vei Ilisapeci na marama lala. Matata, e? Nona lesu vakarua mai na Turaga eda dau waraka. Noda tou ivola ga ko iTaukei. Se na vakaevei na kena ivalavala. Ena cabe beka mai dela ni wasawasa. Se lesu mai vua na maliwa lala. Eda dau cakava. Qori na cakacaka ni vuku kei na lomakasa. Wisdom and understanding. Kevaka dou via kila na yaco vakacava, dou qai raici Ilaija mada. Ko sa kau cake vei Tamana. Lesu tale mai me bula vakatamata. Ka curu vei Ilisapeci na marama lala. Qai sucu mai o Ilaija, sa John the Baptist. Same spirit in a different body. Ena vaka tale ga kina na Mesaia waraka tiko vuravura. Mesaia waraka tiko vuravura, ko ratou mai na vakatamata. Iki, iki, iki. Come on. Ni ko dua na introduction, au sa kerekere vei kemudou. Baleta au a lako mai vale, au lesu tu mai na soqo mai Naitasiri. Au siga tolu. Au lako mai vale, au lako mai na bogi. Au mai dabe, au turi mai na noqu ivola, noqu peni. Mo via vakarautaka na program, mo via vakarautaka na ulutaga mai na siga. Au sa kila, au sega ni vakarautaka na ulutaga cava na tara kina na vosa. Sa na levu na vosa, na vosa. Baleta me tatara kina na loma, kevaka na vosa tu rogo tu nikua, sega ni dua na ka e vakarautaki, sega ni dua na ka e tuvai. Sega ni ka tu na loma, na loma ni tolu na siga, va na siga, sega ni dua na ka e tuvai, sega ni dua na ka e volai. Sega ni dua na ka e vakanananutaki rawa. Tou sa na laiva ga vua me nona na nodatou bula. Me rawa ni toka kila na ka keitou na gadreva kei na ka keitou kila. Tou dua na kena itukutuku. Na ikava ni gauna niu raica rawa. Na ikava ni gauna oqo, e? Na ikava ni gauna niu raica rawa. E sa tukuni tu ena vosa ni yalayala. Ena mai veiliutaki kina e dua na turaga, na Tui ni sautu au vakayacora. Ena kauta mai na gauna vinaka. Ena mai kaya meda rai lesu mada, meda raica lesu na noda ilakolako makawa. Sa i ratou na imatai ni yaca. O ratou na o. Na imatai ni yaca. Na mata ni ikeli na eagle's head, sa tu ena ligana. E lumuti koya tu na turaga. O cau tale vakadua. Na ikava ni gauna niu raica rawa. Qo na ikava ni gauna. Qo na gauna tiko na dakuna na turaga Prime Minister tiko. Na gauna tiko sa duri tiko. E nona tu na gauna. Tukuna tu na nona tukutuku o koya. Era bose tiko mai London, era bose na vale King George, qai vosa cake o Tiko na Kaumoli. Au volavola, kau talevoni. Me na totolotaki na noda soqo ena bogi. Ena qai cici mai na tui ni koloni ko Voreqe ena kena iotioti. Kevaka sa duri tiko o Voreqe, ena sega ni vakadavori vakarawarawa. Ena sega ni veilewaitaki vua na matanitu oqo. Sega na matanitu, nona tiko na gauna, sega ni dua tale na tamata e tiko dakuna. Sega ni tiko dakuna o Suraj, o Arun, o cei tale. Sega. Sega tale ni dua tiko dakuna. O koya ga e kena iotioti ni turaga me na veiliutaki ena matanitu vakatamata na democracy. Qori na vuna sa veiwakitaki kina o koya na decree vata kei na democracy. Baleta na nona vosa ni vakarorogo kaya cake na Kalou sa bula, sa io, na tiko ruku, na noqu lawa na mate kei na bula, it's a decree. Nona lawa na decrees. Nona lawa na mate kei na bula, niu sa talai. Au na dau. Me rawa ni maroroi tiko na Viti. Me kua ni bow down rawarawa ena mata ni great powers kei tu the world. Me kua ni cuva ena matana na matanitu kaukauwa, na veilewe i Viti vuravura, na nomu duri tiko na Voreqe, na nona kaukauwa. E vo dina na lawa kece kei vuravura. Sa taura na matanitu na 2006 ni qase. Qai tasogo na European Union, tasogo na Commonwealth, tasogo na United Nations, tasogo na ka taucoko. Vitu na yabaki, era sega ni butuki Viti. Era withdraw taka taucoko na nodra embassies. Butuki dua na Voreqe. Sega ni dua. Baleta ga ni nona tiko na gauna. Da kua ni cudruvi koya, da understand koya. Meda kilai keda. Da kila ni tuvatuva ni Kalou ena vanua qo. E vo dina na lawa kece kei vuravura. Sa lai bokoca na bose levu vakaturaga. Na nodra vosa muri, na nodra kaukauwa tu na veituraga vale, vodi tu. Ko tu e vodi vei au na lawa e vuqa. E vodi vei au na lawa e vuqa, e vodi tale ga na davei ni vanua. Au dau vakamacalataka tu na bomu ni vanua. E vodi tale ga na bomu ni vanua. So beka na lewe ni sese na kena yamana. Na nodratou levu ni rarawa. Se vodi ga. E vodi tale ga vua. Baleta na vodi kina. Baleta tukuni oti na noda itukutuku makawa. Sa vosa mai na ikeli vakatabana, ko na Eagle Z, ko na nona ikava ni oga. Tukuna ko sa i au dina na ikeli vakatabana. Na noqu vanua e rui vakaloloma sara. Sa nakiti me ra na kua ni kilai au na tamata. Laki rogo kina na yatu e sawa. Ni ra vunitaki au na vukei vei ira. Ia me na yali mada na bose levu vakaturaga, noqu gauna sa mai caka. Me yali mada na bose levu vakaturaga, na noqu gauna sa mai caka. Kena ibalebale e donu tu na noqu bokoca na Voreqe na bose levu vakaturaga. E cala vua na tamata, e donu tu vua na Kalou ko e tu vua na ituvatuva. Donu tu. Au vinakata meu toki laivi ira nikua. Toki laivi ira nikua. Na noda matai ni bogi nikua, au vinakata meu macalataka, meu understand taki vei ira. Baleta qo na vanua tu kina na ka baleti tiko. We are the heartbeat of the world. Ke via bula vuravura, to be restored, io Viti me restore taki. E? Baleta tu na nona vosa. O yau na dua na ikadua. I am who I am. O yau sa i au ga. O yau dina, o yau na dua na ikadua. Au sega ni dua na ikarua. Au sega ni Kalou ni veibuca. O yau na Kalou ni veiulunivanua. Ko Parataisi, Paradise, na noqu vanua. E tiko kina na icegu ni gauna. Parataisi na noqu vanua. E tiko kina na icegu ni gauna. The breath of time. E davo tiko ena noqu vanua, which is paradise. Ke dou raica na icegu ni gauna, ni breathe na vuravura, na imatai ni sekodi. E cegu vuravura dua na siga, e cegu na kena. Cegu Viti. Matai ni kena rarama kei na matai ni siga. E cilava kei Viti. Ni breathe na vuravura, e breathe tu kei Viti. Tu na Kalou, that's paradise. Ke dua na kai paradise. Tu na nomu siga. Qo na vuna, vata kei na noda bula. Very relaxed. We don't care about time. And we don't care about tomorrow. Noqu budget. Sa cava na soli ni noqu budget ke basu. Mani cava na ka tou via maroroya. Ni sa yaco mai kena gone sogo. Sega ni dua na ka e maroroya. Baleta na nodatou bula. Tou bula tiko e paradise. Tou restore taka na kena yaco na nodatou bula. Me kilai koya na tamata. Da sa bula rawa tu, ko na vanua sa vakarautaki oti tu kina na kena. Kena itovo sa tu rawa. Kena kaukauwa sa tu rawa. Kena mana sa tu rawa. Sa qai vakauta tu ni sa cala tu na vakauta. Sa cala tu na ka o nuitaka. Sa qai wawa tu na mana. Waraki tiko mo lesu tale ni vua. Ko na qai taura na ligamu qai vakaraitaka vei iko na nomu paradise. Na nomu sautu kei na nomu kalou. Tou sa kilai Viti rawa. Sa oti vei kedatou vuravura. Tou na ko au sa i au ga. I am who I am. Au na dua na ikadua. Au sega ni dua na ikarua. Au sega ni Kalou ni veibuca, au na Kalou ni veiulunivanua. Paradise na noqu vanua. Tiko kina na icegu ni gauna. Ke dou via raica paradise. Na icegu ni gauna davo tiko vua. Sega ni tiko mai vei Iraki, sega ni tiko mai vei Isireli. It's here in Fiji. Na icegu ni gauna kei vuravura. Ke mada ke via bula vuravura, me bula, bula mai. Kau tu ke me realize taki koya rawa, me raici koya rawa. Qori na kena revival ena cava tiko. Na vuna e yavavala tiko kina na gauna qo e matata tu nikua. E vinakati tiko me mada bera lesu na kai iTaukei. Me lesu sara me kilai koya. Na Mesaia keda waraka tiko qo, dabe tiko na turaga na Prime Minister. Ko na kena iotioti ni turaga, me na dabe tiko na nona dela ni gauna, me caka na gauna ni Kalou. Ko na gauna. E vo dina na lawa taucoko, baleta ni kevaka na via buli dua na lawa, me coko kina o koya dua na lawa, ko na buli tale dua na lawa. Baleta na lawa e tiko ga, ko sega ni vakalawata na matanitu qo. E vo dina na lawa qo. Noqu lawa ga na mate kei na bula, dua ga na nona lawa, decrease. Na vuna sa vakacabai rau tu kina nikua. Baleta me sa rui me rau vakarau caka. Me vakarau caka me na caka lawa. Na nona gauna na Kalou, na nona lawa, na nona itukutuku, na nona inaki. Ko na noda vanua, me baleta na noda vanua. Ia na gauna keda rau tiko. Me taka ni matata tu vei keda tu. Dabe tu na turaga na Prime Minister. Sa tu tale e dua na gauna e daukula. Na gauna tiko e daukula, ko tukuna tiko na ikava ni gauna ni raica rawa. E sa tukuni tu ena vosa ni yalayala. Ena veiliutaki kina e dua na turaga. Na tui ni sautu, au vakayacana. Ena kauta mai na gauna vinaka. Ena mai kaya meda na rai lesu mada, meda na raica lesu na dela ni makawa. Sa i ratou na imatai ni yaca. Na imatai ni ikeli e tu ena ligana, ikelesia. Sa lumuti koya tu na turaga. Qai vakamacalataki mai vakalevu o ratou. O ratou me no. Dou rogoca na vanua ni veiyasai Viti dau tama, dua, o, e. Era dau tamaki au, era na tamata. Dua, o, era dau kaya. Io, e dua. Era vakamanataka. Kena ibalebale, vakadua o tu na veiyasai Viti nikua, dua o. Mo tama na ucuri ni dua na vanua. Ena tabaka tu e dua na turaga, na sala ga na o, ko sa bula na lomamudou, ka bula tale na lomamudou. Ko na Kalou ni veikorokoro, na Kalou ni noda kawatamata, na Kalou ni veiyavusa, Kalou ni veitokatoka, Kalou ni veimataqali, Kalou ni veiwamaqele, Kalou ni noda vanua. Da butuka dua na vanua, da tama, da tamaki koya tu na Kalou. Ka nona itikotiko na. Era dau tamaki au, ira na tamata. Dua, o, era dau kaya. Io, e dua, era vakamanataka. Mai dua tale na tikina, me cavuta o koya, me cavuta na sa bolo, sa na moni o. Na o vulavula e taga i vica. Veisaraki Ratu mai na o i ke. Koya nona na gauna qo, na ikava ni gauna. Ko keitou yavalata tiko na kena revival. O Ratu ni matanitu. Ko na veiliutaki kina turaga. Ena mai kaya ga vei keda na rai lesu mada. Rai lesu mada na o. Na o vulavula e taga i vica. E dua na turaga e sa basika. E nona isulu na lineni vulavula sui. E uasivi mai na vulavula eda dau raica. Na matana au sa sega ni raica. Niu sa cuva ena raica. O cei dau vakasuka na lineni vulavula sui ke vola tiko na Revelation? Koya ga waraka tiko me lesu na o. Koya ga na tomale vakatamata me na rai sota na vuravura. Me vaka na inaki ni nona vuli. Me caka kina na nona mata kei na nona laiva. Ena tiko taki. Sa qai vosa mai ko lako mai na o. Sa qai vosa mai na qase ko raica tu na rai. Dua na noda qase ko mai soli mai vei koya me sarava na itubutubu qai solia ni vakamudu. Me lagati tu. Qai tukuna mai o koya, keimami sa qai veivutuni. Ni keimami sa biu tu ki muri. Ira na tubuda. Ira na tubuda sa vosa mai, keimami sa veivutuni. Ni keimami sa biu tu i muri. Era sa biu tu i muri nikua. Da sa beitaki ira ni ra tevoro. Na vakacava na kena mosi vei ira? Ni da tukuna tu mai ni ra tevoro. Ni o sa tukuni tevoro, namaka ni o koya na tevoro mai vei iko. Me na vakarusai iko, me na vakamatei iko, me na vakadravudravutaki iko, me na vesuki iko. Baleta ni mo vakabauta, sa vakabauta iko ni tevoro. In fact, era sega ni tevoro. Nomu guardian angel sara. Nomu guardian angel, guardian angel sara. Ira na kemu isusu sara. Nona yavu tu, nomu yavu tu. Kena icavuti, na kemu icavuti. Nona itovo, nomu itovo. Na yacana, na yacamu. Na nona ivosavosa, na nomu ivosavosa. He lived through you. Amen. Na qai beitaki koya tu ni tevoro. Sa rauta me ra rarawa tu. Sa qai vesuki tu o Viti nikua, baleta ni ra rarawa tu na tubuda. Ni keda sa sega ni kila tu na ka dina. Baleta na ka dina ni ke sega ni kila tu. Sa bula na lotu. Sa qai kaukauwa na ivesu, bulabula mo Kalivari. Kaukauwa na ivesu tu i Viti, bulabula mo Kalivari. Bulabula mo na yaca i Kalivari. Na kaukauwa tu. Baleta ni kila tu na Kalivari, just an illusion. Kalivari na tadra. Kua ni nanuma. Me tu vata na ka au a tukuna tiko i liu ya. Kevaka nanuma ni taura literally sara ga na taubale mai Ijipita i Kenani, ena laki tini me 41 na mita era taubaletaka vaka na siga. Baleta qori na life journey. Na nomu gauna ni bula, nomu life journey. Kena iloilo, kena code ko tiko na iVolatabu. O na sotava na dredre qo, o na sotava na bai qo, o na sotava na ca qo, o na sotava na mate qo, o na lako curuma na meca qo. Mo na qai lai yaco kea. Qori na nomu bula, sega ni, qori tukuni iko tiko. Sega ni tukuni tiko na taubale dina mai Ijipita i Kenani, me lai vasaka kadua ga na, vasaka kadua na miti taubaletaki dua na siga, me kau lesu mai o Mosese me vakamacalataka. Caka tu vata. Era vaqiqi kina. Se cava era cakava. Me tarogi. Me tarogi vei keda, e cakava vata me vasaka kadua na siga, vasaka kadua na miti dua na siga. Baleta ni a sega. Baleta qori na journey ni nomu bula. Na kena irairai qori. O na sotava na meca qo, o na sotava na mataivalu qo, o na sotava na dredre qo, o na sotava na mate qo. Mo na qaqa tiko mai vei ira kece. Qori na nomu bula. Na code ni nomu bula qori. Sega ni na journey. Ni da na taura na tamata. Vavuna tiko na lai vunutaki, taura na talatala. Ni ra vasa, vasa ko dua na siga. Tiko na dua na vako. Vasa ko dua na mita. Taubaletaki na dua na siga, 24 na aua. E dua beka ni macalataka. Vabauta ni sega ni dua. Baleta na dina ni ka e tukutuku vei kedatou. Tou dre tale lesu ga me tou kilai kedatou. Na itukutuku qori tukuni kedatou tiko. Ni sa raici Viti ni volai tu ena iVolatabu qori. Mo kila tiko ni o koya tiko qori. Ke via raica tale na yasana. O na dau tale kina tu qo, vica na katuba tou veitalanoa tu kina nikua. Me ra ni curuma na noda bula. Ni tiko dina e dua na kila ka e dodonu meda na vakilakataki kina. Vua na veigauna sa tiko e matadatou. Qo na kena itekitekivu vua. Dua na revival na kacabote i Viti. Era lako kece na prophets lelevu qo mai vuravura, ra mai raica. Ni tiko dua na revival na yaco. The last world revival. Benny Hinn, Bonnke, Christopher Coe, Steve Penny. Todo. Era lako mai ke, ra mai raica, so na talatala mai Nigeria, mai Ghana, e. Era tukuni mai tu na kacabote kece na revival levu. Na cava na revival? Revival comes from the word revive. Sega ni revive taki dua na ka e bula tu. Sega ni revive taki dua na ka e tucake tu. Sega ni revive taki dua na ka e tobu tu. Rawa ni revive taki dua na ka sa mate. To come back to life. Rawa ni revive taki dua na ka sa davo. Vakatucake. Rawa ni revive taki dua na ka sa malumalumu. And make it strong. Sega ni revive taki Viti na lotu vaKarisito. Baleta ni kaukauwa sa tu na kai bulabula vinaka, kai levulevu na kai talatala. Bulabula tu na kena sere. Sisili na kena valenilotu. Sega ni revive taki. Cava ni revive taki? Nothing. Sega. Baleta ni sa bulabula na lotu. Sa kaukauwa tu. Sa dei tu. Eda sega ni revive taki o koya ke. Baleta ni o koya a tekivu mai England. Sega ni revive taki na lotu kei Viti. Me nona na revival qo, baleta o koya a tekivu mai kea. Na revival ko na tekivu e Viti, it's from Fiji for Fiji. Se mai vei kemuni ki vei kemuni. Na revival e tu e Viti. Na revival na baleti Viti ki na kai Viti. E veiwekani vata na nomuni bula. E veiwekani vata na noda itovo. E veiwekani vata na ka taucoko e vakau i taucoko. Qo na noda revival, na revival ni vakau. Na revival ni knowledge. Ni ka baleti iko vata kei na nomu bula. Da sa veitalanoa, da veitalanoa, da veitalanoa tale vakamalua. Na noda kena vakataki da kilai Viti vakavinaka rawa. Vakadeitaki iko i Viti. Ke o via kila sara na Mesaia qo, ko waraka tiko mai lomalagi. Me lesu tale mai vuravura. Tou sa kila nikua ni o koya na sega ni lesu mai vei au. Baleta ni sega ni caka e vuravura e dua na ka vou. Na ka sa caka oti vei Ilaija, me na caka tale ga vei Jisu. Qo na Mesaia. Me mai vakasucumi tale. Tou qai raica ni volai tu qo na Aisea. Wase 41. Na tikina e 2. Au kaciva na tamata yalododonu. I have called upon a righteous man from the east. Au kaciva na tamata yalododonu mai na cake. Ka sa lako mai. Sa lako mai, me mai lewai ira na tui. Me mai cuva na veimatanitu ki vua. Qo na Tui ni tui. The King of Kings, the Prince of Princes. Tikina 25, from the rising of the sun. Isaiah 41:25. Mai vei na nona kina koya, from the rising of the sun. Taro levu. Who is this righteous man? Ni o keda duadua eda kila ni o Jisu duadua, the righteous man. Io, a cei qo, sega ni Peceliema, tukuna tiko. Dua na righteous man from the rising of the sun. It is not Jesus mai Peceliema. Sega ni o Jisu mai Isireli. Viti. Ena lako mai kina, tui, me lewe ira na tui. Era na tui vaqo na tikina e rua qori, ni na tikina 21, ni na lako mai vei koya na veimatanitu, na kavi tiko ga me vaka na dre ga i vale. Karua ga ni dre ga o koya, ni lako mai vei koya, karua ga ni buturaka na kuro. E dua na dautulikuli sa butura vata kei na ka vorovoro na matana o vuravura. Qori, o Viti, o Viti qori. Qori na Mesaia. Na iVakabula ni noda, na iVakabula ni noda kawatamata, na iVakabula ni noda vanua, na iVakabula tale ga kei vuravura. Wawa tu qo vuravura. Sa cava dua na AIDS. Dua na ituvatuva ni dua na gauna sa lako curuma qo e dua tani. Ena build up mai na kena kila. Qori kena idola wale ga vei kemuni. Kena wale ni qai vakuria ga vakataki kemuni. Ena yaco ga. Ena yaco ga. Baleta na message tu i muri qo, au na tukuna e liu vei kemudou, tukuni rerevaka na iVolatabu. Kua ni rere. Au tukuna vei kemudou e liu, e? Baleta kevaka sa sema na yaca i Jiova ena iVolatabu ni sere ni vanua na Tanakh, se na the book of Yahweh, Devarim, qai sema na yaca i Jiova, qai vaka na Jiova, o na iVolatabu vavalagi ni King James Bible. Ni sa 1600 o na iVolatabu vakaviti, o tu na tukuni rerevaka. Baleta o koya sa oti na nona vosa. Au na cakava dua na veiyalayalati vou kei na noqu tamata ena gauna mai qo. Sega ni vaka na veiyalayalati ko a caka taumada. Sa vakacacataki. Ena vaqo na veiyalayalati ko a waraki tiko. This is the real New Testament. Sega ni ko tukuna na iVolatabu. Na veiyalayalati vou dina qo. Dua na ka au tu ga na noqu ivunau kei na lomana. Au vola tale ga kei na yalona. Era yaco ira qori era noqu tamata, sa i au ga na nodra Kalou. Nodra cakacaka, nodra cava, nodra talaidredre, au na sega ni nanuma tale. Au mai cavuta o Paula, o kemudou ga na neitou ivola sa volai na loma i keitou. Era sa kila ka wilika o ira na tamata kece ga me ivakaraitaki ni dou sa ivola i Karisito keitou sa cakava. Sa sega ni vaka na ka sa volai. Sa ka vakayalo. E sega ni volai vaka na wai ni volavola. E volai ena Yalo ni Kalou bula. E sega ni volai vaka na dela ni vatu, se na tablets of stone mai Sinai. E volai ena dela ni yalomudou. Sa bula. Qori na New Testament dina. Ko e vinakati tiko me buli lomamudou. Not in the books. Na ivola qo e kauti kemudou loma, mudou yadra i ke. I ke, i liu, na ivunau sa tiko i lomamu. Lako yani lai cakava na loloma vei ira na tamata. Lako yani lai vukei ira na tamata. Lako yani lai vosovosoti ira na tamata. Lako yani lai tarai ira na tamata. Lako yani lai cakava. Sega ni ka me volai. Ni lakolako ni movement qo na sega na kena ivunau e volai. Baleta na kena ivunau e tu qori vua na nomu DNA. Drau sucu vata mai. Iko sucu vata mai, drau sucu mai, drau sucu vata mai na kena ivunau. Drau sucu vata mai na kena itutu. Sega tale ni dua na ivola, dua na ivola. Me mai buli mai vuravura. E volai mai vua na Yalo ni Kalou bula. Na nona itutu, na nomu bula. Vata kei na nomu bula. Mai na yalomu. Vata kei na yalomu. Vua ni tu vei keda ni siga nikua. Ni da na vakadeitaka tu kina na noda bula. Ni da na taura tu na noda ilakolako, ni tiko tale dua na veiyalayalati koya e vakavo tiko. Na veiyalayalati qo na nomudou bula sara vata kei na nomu bula. Me dabe lesu na kai iTaukei me kilai koya ga. Me dabe lesu na kai Viti me kila ga na nona bula. Kila ga na nona vanua. Lako yani ka cakava. Ena basika na mana vata kei na sautu. Cavuta ira na nodra vosa, keimami sa qai veivutuni. Ni keimami sa biu tu ki muri. Kei na noda qase. E dina. Nikua na masu kece ga cava tu, rusa o ka, rusa o ka, rusa o ka. O cei na italatala ni vakarusai iratou na qase? They have lived eternally. Na pawa cava tu vei iratou, me ra ni vakarusa tu iratou. Ko na dredre kukuku sa tu. Au raica na koro dua na gauna. Sa lako mai dua na qase, me curu tu dua na marama. E vei me tu na toka, ni sa lai levu na vakatevoro, caka tu, levu na ka sa caka tu, ka sa, ko sa bese. A qai lako mai dua na ivakatawa. O ratou na dau vanua, o ratou qai mai ramarama na masumasu me vakasai. Ratou masu, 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 ni tale tu mai o koya. Me yaco mai na masu dau cakava tiko mai qori. Me yaco mai na masu dau cakava tiko mai qori, ni levu noqu kila na Kalou, e, o rai ina kemudou. Au sa lai madua ga na masumasu, au sa lai kauta na drau ni moli. Na uci, vakaiuci, vata na masima. O ratou kauta cake na kua, vata na milo kala. Cava tu na nomu, e, na lailai. Cava tu na nomu kemudou, e, na lailai. E? E, vata so na toro. So na rai. Keimami sa qai veivutuni ni keimami sa biu tu ki muri. Ia sa tu qo na ka sa na vuici. Dua na plan sa ra davo tu. Neimami kawa me ra sa na qai nanumi. Mai na gauna oqo me kauta yani ki muri ena ivalu levu na yalo kece. Dua na Amagedon me na vakarau valuta na kawa iTaukei e Viti. Dua na noda Amagedon. Keimami sa qai veivutuni, sa veivutuni tu qo na noda qase. Na balavu ni gauna noda biuti ira tu i muri. Ia sa tu qo na plan, na ka sa na vuci. Nodra plan o ira vata kei na Kalou bula. Na neimami kawa me ra sa na qai nanumi. Ena gauna oqo, ka kauta yani ki muri ena dua na ivalu levu na Amagedon. Ia na ivalu oqo me vakamatatataki. Me vakamatatataki mada o Amagedon. Na ivalu oqo me na vakamatatataki na nodra na valuti na ivakavuvuli tani. Ni ra curuma mai na vanua ra mai veiseyaki. Na vosa ni Kalou sa nodra iyaragi. E tu na dodonu sa vakatagitaki. Na mana kei na dina sa sega, sega sara ni rawati. Ya. Amagedon sa toso tiko. Nodatou sa tacava lai mo kena qo, na noda lotu vaKarisito, tou sa, na Amagedon sa toso tiko. Na spiritual war. Na spiritual battle. Ni vuravura, tou sa valuti tiko kei Viti. Na ivalu qo Amagedon, me vakamatatataki na nodra na valuti na ivakavuvuli tani. Ko ra curuma mai na vanua, era mai veiseyaki. Mai na dua na ka liu mai nikua sa udolu. Curuma mai na vanua era mai veiseyaki, na vosa ni Kalou sa nodra iyaragi. E tu na dodonu sa vakatanitaki, na mana kei na dina sa sega, sega sara ni rawati. Vakarau me na cauravou na ivalu levu kei vuravura. O Amaketoni, o ni dau tukuna na ivalu ni yago ni tamata me ra vakabauta, me ra suka tale ka rokova na vanua. Ena tekivutaki na noda vanua. O ni nanuma, qai teki yani ki na veiyasai vuravura. O ni na wele e delai vuravura, keimami sa vua me na vanua. Me valuti na meca kei vuravura. Me sereki na nomuni bula ni sa lomani na noda vanua. Era valataki keda tu qo na tamata. Keitou tukuni iratou ni ra tiko, ratou tagi tiko vua na Kalou, ratou valataka tiko na kabani tiko vata kei au. Me ra liberate-taki na kawa iTaukei ena dela ni nona vanua dei. Ko ni wele tiko e delai vuravura, keimami sa vala tiko na vu ni vanua. Me ra valuti na meca kei vuravura. Me sereki na noda vanua ni sa lomani na noda vanua. Pati loloma. Au vinakata na siga nikua, tou mai dabe tu nikua. Au vinakata na ka sa vakatau, vinakata mo tou kilai kina. Tou rogoca na tukutuku mai tiko. Da na qai sere sara ga ena nodatou siga tiko ni qo, na qai vukei mai kina na noqu itokani so. Meda na qai wasea yani na veika vakayalo e tu ena loma ni noda sa toso tiko ni lakolako ni veika. E revive-taki tiko ga qo iko, mo mai dabe ga mo iko tiko ga. Me kua ni volitaka na yalomu, me kakua ni dua e soul his souls. Vakadua na doctrines, kei na dua na ivakavuvuli e vulagi vua na nomu dra. Kua. Drau ni veicalati tu na nomu itoko. Nikua na kai Viti e volitaka tu na yalona ki vua e dua na vulagi. Sa qai vivi levu kina na dui vakarau kina. Sa vivi levu na tamata, tamata kei tinana, sa lai dokadoka na nona turaga, sa lai bosoboso na veiwekani na dela ni vanua. But ni sa vulagi tu vua na nomu. Ke o suka tale mai mo rokova na vanua, o na rokova na nomu bula, o rokova na nomu itoko. Baleta bula na nomu bula. Noda ivunau na kai Viti, tou sucu vata ga mai. Na ivunau e tini vata tiko o Mosese, kedaru sucu vata mai. Taucoko. Baleta na loloma sa draki ni bula ni kai Viti. Tukuni taqeataka na noda veitalanoa tiko. Kua ni taqeataka na movement qo. Baleta na movement qo sega ni kauti iko mo lai vakamatei. Sega ni kauti iko mo lai tarai nomu tama. Sega ni kauti iko mo lai vakarau ni ka vua e dua. Sega, o tuberi tiko. Mo raici iko, mo kilai iko, mo kena nomu vanua, mo kena nomu Kalou, mo kena nona inaki. Vata na nomu bula, vata kei na nona itukutuku. Ira na tumuda era tagi tu, era tagicaki keda tu. Tu na nona vosa, na kena itukutuku. Ni vakarau me dola na bose ni gauna. Sa vadugu na rogorogo i uca. Na lali ni bose levu mai uca. Me qiria vakacavere na koula. Sa yabe cake na ovisa levu o Saluta. Me lai dolava na loma i Suva. Na vale ni bose sa dola rawa. Rau sa qai cavu tu na masana. Nodra curu yani era duri vakadua. 8 na kaloko ra sa qai lokuca. Na vale ni bose me ra sa na curuma. Duri cake na vosa vakadua. Na Kalou bula dabe tu vata kei ira. Duri cake na vosa vakadua. Tadola na vosa mai na gusuna. Na wai ni matana sa drodro i tuba. Au nanumi ira na noqu kawa bula ni ra vakaloloma ka ra dravudravua. Da qai mai vakaloloma tu nikua, da dravudravua. Se tagi cake tu mai na Kalou, 100 na yabaki sa oti. Ni da na mai lako curuma na gauna dredre qo vakatamata. Wale na lakolako era sa rogoca na vale ni bose era sa curuma, qai duri cake na vosa vakadua. Na Kalou bula. Tadola na vosa mai na gusu. Wai ni matana sa drodro i tuba. Au nanumi ira na noqu kawa bula ni ra vakaloloma ka ra dravudravua. Qai duri cake Waicala na vanua. Na lotu ni bose sa tekivuna. Na masu ni turaga sa cavuta. Ni rogoca mada na masu oqo. I Tamai keimami sa bula. Na bose oqo mo ni nanuma. Na vanua ko Viti mo ni taura. E nomuni o ira na kena kawa. Me dolavi ga e Viti na nomuni gauna. Ra vakanomodi o ira na uca. Mana na vosa era sa cavuta. Dua na intercession prayer. E cavuta. Intercession prayer ga da rogoca na iVolatabu ni laki intercede keda tiko o Jisu ena noda tabu i Tamana. Rogoca na masu, Tamai keimami sa bula. Na bose oqo mo ni nanuma, na vanua ko Viti mo ni taura. E nomuni o ira na kena kawa. Ni dolava ga i Viti na nomuni gauna. Intercede for us. Keitou qai beitaki oti na tevoro. Mo a laini tiko ga mai. Mo kilai ka nomu vanua. Me da ni veiwekani vata kei na veika e tu ena dela ni vanua. Baleta nomu sautu tiko ga ke. Nomu kalawa tiko ga ke. Nomu bula tiko ga ke. Iko sega ni vaqara tale ke. Don't look for God elsewhere. Keda vaqara na Kalou, vaqara ga na nomu bula. Ko ni Ko sa tukuni tu o koya. Cakacaka 17:24. Na Kalou ka buli na lomalagi kei na vuravura. E turaga o koya e lomalagi kei vuravura, sa sega ni dau tiko ena vale ni sau sa tara na lima. Sega tale ni qaravi na lima ni tamata. He does not dwell in the temples made of hands, nor being served with the hands of men. Ke sa sega ni tiko ena vale ni sau tara na lima, sa rauta me lai cava na kola, na kola ni ose na tamata ena nona vale ni sau. Sa rauta mo lesu mo cava na tabibi. Sa rauta. Ia baleta ni Vola Tabu sa tukuna tu ni o koya sega ni tiko ena vale ni sau. I vei o koya? Kila o koya. Sega soti ni bibi na nomu isulusulu ka ni mamada sara na nomu ikuku. Vakaisulutaki mai na yalo bulabula. Na nomu sa. Sega ni bibi na nomu ikuku ni mamada na nomu isulusulu. Keitou kece mo dou sutu tara. Io. Ni lako na Kalou. Ni lako na Kalou. Ni lako na Kalou. Tukuna o koya na bure Kalou ni da lai dolava. Na bure Kalou ni da lai dolava, au raica, au ni rerevaka. Ni ko Viti na itutu ni yavana. Na vanua oqo na vanua ni mana. Era masu na rogoci na tamata. Vakadabera na Kalou, na nona bure na Kalou, na nona. Ko na gone ni bure vayalo, ko na gone ni yalo. Tou na sega ni tara tale na bure Kalou. Tou na sega ni tara. Via tarai tiko na bure Kalou qori, na nona bure na Kalou, na mama. Nona rerevaka tiko na Kalou, na nona. Ni o cakava tiko na nona. Tamata ni nona bure Kalou, ke mo sa. Ko nanuma ya. Tou kauta mai na bure qori me vakabure koya e lomana. Baleta me tu ki vei lomana. Meu masu me rogoci. Meu kerekere me na soli. Isa, ena vinaka mata kaya. Meu kerekere me na soli. Meu tagi me nanumi. Dua na gauna sa ra mai vuki tani na noda qase. Nona sa cabe na lotu, qalo wasetaki mai. Sa mana lotu e Viti. Mana tu. Dina sa mai tu. Dina sa mai tu vei keda. Dina sa mai tukuni tu vei keda. Ni na ka kece tu vei keda, ni da veibutubutu tu, da veikanikani tu, ni veivuke tu, na kena tara na vica na siga ni muri na kena dina. Qori nodra ivola kece na yago vulavula. Sega ni dua na ivola, ivola dua kei ira vola kece na kemu ivola. Era vola na ka era vinakata. Sega ni vola qori, era vola kece tu. Era vola kece ira na kena itukutuku. Bau tu na nomu vakanananu nikua dua na yago e vakanikani dua na tamata. Ni ko na tamata vinaka duadua e vuravura. Ni ko na tamata yaloyalo vinaka duadua e vuravura. Tou biuta laivi, tou kua ni kauta tiko mai. Mo tou na vodo tiko mai vaka na lagilagi. lagilagi eratou laveta tiko mai o ratou qo nikua. Iratou tiko mai, o cei vakararamataki Viti? Na lotu qo, na lotu qo. Na vua na sasaga tu qo. Dua na 25 na yabaki ya, sega ni ratou lai vodo tiko vua na lagilagi ya. Tou sarava na siga nikua. Na roka ni lagilagi ya. It's now. Na cava sa tu i Viti? Qo na kena dina. Na vanua me kauwai kina na tamata. Sa toso balavu na dina lavo. Sa ra vuki tani na noda qase. Sa ra taura qo, sa ra biuta qo, sa tu vei ira na tevoro taucoko. Sa qai vosa mai na vanua. O vei cava tu keitou, keitou na dau cei. Sa qai vosa mai na vanua. Ia na lotu mo ni qai qarauna sara. Na kena sere na rogorogo vinaka. Na kena ivunau na dau matata. Era na matadredre na kena italatala. Era na wanonova tiko ga na vunitaka. Sa vosa mai na vanua. Ni qarauna sara na ka ni sa lako kina qori. Na lotu ni qai qarauna sara. Kena sere na rogorogo vinaka. Na kena ivunau sa na dau matata. Era na matadredre na kena italatala. Era na wanonova tiko ga na vunitaka. Ni keirau cabe na north, na south kei na east, me keirau sarava na lotu e Viti, sa yali kina na ivalavala dina vakaviti. Era sa muria tu na sala ni bisinisi. Era sa domona voli na ilavo vulavula. Ilavo. Sa tabutabu sara mai Cakaukauloa. Mai na nona itikotiko na Kalou sa bula. E tabu na saumi vakarua, sa nodra ikaukau kei na muka. Isireli na cala ni nodra nanuma. Era tukuna ni ra vunauca na bula. Era sa saumi rawa mai vuravura. Na cava qai nodra mai tekiduru. Sa rau taumada na dau masu vakabalavu. Qori na cakacaka ni tamata lasulasu. Na bulibuli vosa me rogorogo wananavu. Era vunitaka tu na yalodra vakavata. E vosa tu mai na vanua vei keda. Na qase ko Aisea sa parofisaitaka. Na lotu vakaPapiloni mo ni namaka kina cala. Ena vakaicolataki ira na tamata me bibi kina na icolacola kei lomana. Sa na laki vakavuna na nodra loma macawa. Sa vu ni kena yali vei ira na loloma. Sa tubu ga na rai, sa qiqoma na loma. Mada Turaga sa tubu tu vua. Kemuni, dua na dina e vinakati ni ko kilai mada. Eda sa lako curuma e dua na system, sa mai cava na noda dina. Keitou na veitalanoa tiko dua na rarama sa tiko cava tiko e Viti. Na rarama ni nomu kilai ko vakataki, kila na nomu itovo, kila na nomu ivunau, kila na nomu ivakarau, kila na nomu veiwekani. That's all. That's all. Ke sa qarava i ke, kua ni leqataka. Baleta keitou na nodatou na bulabula qo. Na nodatou bula qo, nodatou bulataka i ke. Na loma ni Kalou. Sega ni mai bobula i ke. Tabu na bobula. Kakua ni o solia mo bobula. Mo lai bobula ni cei? Iko dua na free man. E solia vei iko na vakasama, dua na consciousness. O voleka vua na Kalou. Qai mai vesuki iko dua na tamata mo bobula. O nona ituvatuva kei na nona bula. Kakua ni vakatara mo bobula. Be free. O mai kilai koya vakataki. Kalou e tiko ga vata kei na tu. Tiko ga dina na noda vanua. Wawa tiko. Mo rai lesu yani. Sa ra vala tu nikua na noda qase. Na yavala na gauna me tu cake na toso. Sa ni vosa mai na qase o Ratu Waicala. Tui ko Waicala ni sa vosa ka tukuna. Sa io na vosa ni noda vanua. Na noda vosa me na lutu vakauma. Kela i Viti sa na lutuka. Au sa na vukica na kena gauna. Sa osodrigi na uma ni koula. Ira na gone ni kua ni vakasuka. Dou tu kina kisi. Ena siga. Fanita. O ni vakarorogo mo tukuna yani. Noqu cakacaka e sa na gati. Na bose ni gauna nona sa dolava. Sa tabutabu sa na qai saka. Me laveti cake. Viti e laki. Lutu dromu tu, ka vuqa na yabaki. Ni ra buturaka tu na kai tani. Tou sereki keda tu mai na nodra ilesu na kai tani. Nodatou ivunau e sega ni volai vua na ivola. Sega ni volai vua na wai ni ivola. Na ivunau mada ga e 10 e bula tu qori lomamuni. Taucoko. Kila na ka mo cakava, kila na siga mo qaravi koya kina, sa rauta. Be free. Bulia na Kalou. Mo tamata vakayalo, mo tamata vakaidina. Mo kua ni dua na tamata fake, kua ni dua na tamata imitate-taka tu na ka vunautaka tiko na tamata. Kua ni vakadeitaki keda. Be yourself. Iko toso yani ka cakava. Sa vakarautaki iko tu na kila ka qo. Vakarautaki vata, sa toro vata. Na upper house qori, na upper room, sa vakarautaki iko tu kina ka. Sa tu makawa vaqo vei keda. Sa tale dua na ka vou, keitou mai vakavolici keitou. Sa tu rawa vei iko na kena yalo, sa tu vei iko na kena kila ka, sa tu vei iko na kena itovo. Na kena ivalavala. Tu na Same wase 8, o cei na tamata mo ni dau nanumi koya kina? Na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? O ni sa buli koya me uasivi sobu vakalailai ga mai vei ira na agilosi, ni qai vakasulumi koya me nona iukuuku na vakarokoroko. kilai kina tu ga, tu kilai vei kina na nona ituvatuva na Kalou e muri qo, e davo toka na noda vanua ena dela ni vanua. Au sa vakavinavinaka vei kemudou. Au kila me dou tu cegu na vale, kei mai toka vale. Kemudou